Lootuse kohta liigub autoajakirjanike seas üks tore ütlus. Kui sul on võimalik Lootusega sõita, aga seda mitte endale osta, siis ära tee seda. Sa rikud kõik teised autod enda jaoks ära. Mina kavatsen midagi nii lolli just täpselt täna teha. Mina Lootust endale lubada ei saa, küll aga tahaks teada, kas ka nii-öelda vaese mehe versioon saab talle kuidagigi ligi lähedale. Ühesõnaga, esiteks tere Ville, suur tänu sulle, koroona tervitus, et suur tänu, et sa oma haruldase auto olid nõus niimoodi välja ajama meile video jaoks. Et mis ta siis sul on? Ta on ju tegelikult, võib isegi öelda, et vist mingit sorti erimudel või? Ta on Lotus Elise 111R. See ei ole erimudel, aga tollel ajal, sellest ajast, kus see auto pärit on, oli kaks varianti, oli nagu lahjema mootoriga ja kangema mootoriga. Et see on siis kangema mootoriga variant, millel on siis nukuvõlli muutus. Muutuv klapp. Ja, just. Ehk siis me jõuame kohe nagu selle tuumani, et miks need kaks autot sarnased on, et keskmootoriga, tagaveoline, suunatud kergusele. Seesama, kuidas see eesti keeli võiks olla, see Colin Chapmani filosoofia, et lihtsusta, siis lisa kergus. Et kui me teeme näiteks neil kapotid lahti, siis me näeme, et neil tegelikult on ju sama jõuallikas. Minu oma tuli just selle nõrgema 1Z mootoriga tehasest ja siis mingil hetkel oli loomulikult mõistlik teha see sama asi, et 2Z ikkagi vahele. Kiire vahelevõige. Toyota 2Z GE on 4-silindriline vabalt hingav 1,8 liitrine bensiinimootor, mille peotrikiks on muutuv klapi ajastus. Plokikaane ja nukat disainis Yamaha ja see tähendab seda, et alla 6000 pöördunud mootor vägagi öko, üle 6000 kuni 8500 pöörduni on aga mootor väga karjuv ja kiire. Ühesõnaga, õigupoolest on see, et mina ostsin ta 2008 aastal uuena, mis nagu eristab, et tal on omal ajal peale pandud touring-pakett, mis tähendab seda, et tal on ka kliimaseade ja mingeid siukseid vidinaid, mida just sina enda omalt välja võtad riburada pidi. Sina ju ehitad teda selleks, et igapäevaselt elada saaks temaga. Üks asi, ma olen natuke munasummutust teinud, siis ma olen kärukonksu ehitanud, kuhu on võimalik panna küll mitte käru, aga näiteks rattahoidjad külge. Ehk siis just siukseid asju, mis just parendavad tema igapäevaelu kasutamist. Ja ütleme, minu versioonis on see, et kui reisijate kogus sobib, siis tegelikult minu jaoks on ainuke põhjus, miks ma temaga ei sõida mingi päev, on see, et ma näiteks ei viitsi see päev või on lihtsalt liiga halb ilm või midagi taolist. Et otseselt nagu ma olen suutnud need vastunäidustused nagu vaikselt välja lihvida. Aga seejuures ma usun, et nagu sellist nagu sportlikku sõiduvõimekust mitte liiga oluliselt vähendades. Mulle meeldib see, et me selle jutuga oleme jõudnud sinnamaani, et sinu nii-öelda tänavelegaalne ringraja suunitlusega masin on saanud juurde pigem lisasid, mis parandavad igapäeva kasutatavust. Ja minu siuke suhteliselt ikkagi tänavasõiduks mugav auto on just saanud modifikatsioone, mis teevad teda rohkem ringrajasõidule lähedaseks. Et kui mul nagu siia sisse kiigata on ju, siis konditsioneer eemaldatud, raadio eemaldatud, elektriliselt sätitavad peeglid eemaldatud, ikkagi metsikud kusagil 1,5 kilogrammi kaalu säästu on ju. Siin all sa vist juba märkasid, mul see pehme katus, mis peale käib, puudub. Et mul seda ei ole, et ma saaks suvel võtta ja katus peale, katus maha vastavalt ilmale. Siis me võime mootoriruumi vaadata on ju. Et siin sullegi tuttav 2Z kenasti olemas, aga väljalase jällegi on siuke, et ta karjub on ju rohkem. Kui sa vaatad seda mehist akut, siis ega see üle 3-4 korra järjest ei luba nagu autot käima välja suretada ja käima panna. Et sellised kõik asjad, mis on nagu selle nimel just, et ta saaks enam-vähem samasse kaaluklassi nagu Lotus ja oleks ka siuke tõesti nagu kiire ja tagasisidestatud ja fokuseeritud auto. Vedrustus, kuidas see on sul tehas oma on ju? Mul on tehase tehase mitte sportvedrustus. Ütleme, Lootuse vedrustus küll on sportlik, aga ta ei ole, aga sellest on variant ka veel võtta sportvedrustus. Eks sa kohe saad sõita ja tunda, aga minu omal on siin ikka nii jäik kui saab olla on ju. Pidurid, kuidas sul need on? Täiesti tavaliselt tehase pidurid. Okei, see on asi, mis ma sellel autol on ka enam-vähem samaks jätnud, et ainult kangemad klotsid ja vedelikud. Aga massi osas me tegelikult vist peaksime olema siis umbes samasse kaaluklassi oma autodega. Võiks arvata küll. Aga nüüd me oleme nendest autodest päris pikalt rääkinud, aga lasemegi autodel lõpuks rääkida. Et mind väga huvitab, et mida sina siin pikaaegse Lootuse mehena arvad sellest, et kui
kuidas temaga on tunne sõita ja mina siis vastupidi sinu omaga, et lähme teeme esialgu minu omaga mõned tiirud rajal. Nii. Loodan, et tuleb käima ka muidugi siin väikse ahku värk. Kõik on natuke sarnane, aga natuke teistmoodi. Selle puhul see, et ta sul ei kalluta nii palju, tekitab mulle nagu seda emotsiooni kogu aeg, et ma olen harjunud kallutamisest võtma infot selle kohta, mis seis on. Okei. Aga sul kaldub palju vähem, siis mul nagu selline tunne, et no nii, et kui nüüd kallutama hakkaksid, siis ma hakkaks nende hoogu maha võtma. Ja. Aga ei hakkagi, et siis seda oleks rohkem põrva, jah? Ja. Aga mis sa arvad näiteks rooli tunnetusest, sest Lootusel ju ei ole roolivõimet, sellel on? No, rool on natukene, võiks olla kõvem, aga tal ei ole mitte midagi häda, et ma arvan, et see on täpselt see, et mina saaksin tegemist on nagu sellise asja, mis on harjumusest kinni jäetud, aga kui ma harjuks sellega, ma arvan, sõidaksin tunni, siis ma arvaks, et nii peab tulema. Selles suhtes sellel ei ole mitte vähimatki nagu häda. Sest mul on ka just see tunne selle autoga, et mõnegi teisega võrreldes hästi kerge rool. Öeldakse küll, et ei ole nagu mõtet seda roolivõimet eemaldada, siis ta läheb juba selliseks nagu natuke võib-olla liiga igapäeva kasutuseks mitte sobilikuks. Et ma ei teagi, et kas seda nüüd uskuda või mitte, eks ma saan lootusest tunda muidugi. Kui sa aga seda autot on nüüd oluliselt kergemast teinud, aga läheb sinna alla tonni maailma, siis tegelikult on ju see, et see roolivõimu vajalikkus tegelikult väheneb hooga koos kaalu vähenemisega. Aga istmed, kuidas sul isteasendi osas tunned? Sõidu asend on okei. Kuna Lootusel on võrdluseks, et on natukene nagu rohkem sellised, ma ei tea, kui sa pool korvist, siis mulle tundub see natuke liiga tavaiste, aga ta on iseenesest okei. Iseenesest see asend on nagu fine. Aga küll tugevad jällegi on see, et mina ka siin lendan korralikult ringi, et mulle just see tunne, et korvistet on vähemasti juhi kohale vaja, et küll tugev. Aga istme asukoht ja suhe rooli ja pedaalidega on jumalast okei. Aga ütleme niimoodi, et minu meelest see, mida täiesti selleks tegevuseks, mida me siin praegu teeme, on tulma selle sinu vedrustuse muudatuste ja 2-seitsed GE mootoriga on nagu vägagi võimekas. Okei, seda on väga hea kuulda. No niiviisi see hetk on nüüd minu jaoks pisut sihuke märgilise tähtsusega, sest Lootus on mulle meeldinud lapsepõlvest saadik ja ta on kerguse ja siukse lihtsuse etalon. Kas see siis nüüd rikub minu jaoks ära Toyota MR2 Spider ja kõik teised autod või ei tee seda? Ja teine asi muidugi, milleks on kohe üks erilahendus, on see Lootusesse esmakordne sisenemine, mis pidi olema mitte kõige väärikam tegevus. Proovime siis ära. Kõige hullem nagu ei olnudki tegelikult. Ei ole. Täitsa, aga madalam tundub ja... Sa saad sõita kogu. Ja. Sa peaks minema sellega kohe sõita nagu päris pimedaks ära. Proovime ära siis. Nii. Mulle hullult meeldib see, et see rool on tegelikult nii väike ja see tagasiside on palju parem. MR2 rool on siuke hästi kerge ikka. Et ma arvan, et nüüd seda tundes siin praegu ja mõeldes, et autod on tõesti samas kaaluklassis. Tõesti, miks mitte eemaldada seda samustki roolivõimendit? Pidurdus on sul jah, natuke siuke mitte nii jõuline ja
pedaalide positsioon on ainuke asi, mille kohta võiks öelda, et natukene nagu seegi on MR2-l parem, sest et siin praegu on see, et alles jõulise pidurduse ajal tuleb piduripedaal nii madalale, et ma saan teha selle pidurdamise ajal allavahetuse nagu vahegaasi parema jala küljega siis. Kas see oli traction control, mis praegu sekkus või? Ei olnud, veel sekund. Sa hakkad tundma selle järgi, kui sul väljalase hakkab niimoodi põristama. Praegu ta ei ole veel sekkunud korda. Okei. Aga näiteks, et kui siin ringis natukene jõulisemalt minna. Näe, see on välja. Okei. Et sul on siis siia juurde peale pandud see veojõu kontroll lisatud, jah? Ja tegelikult see ei olnud üldse raja pärast pandud, see oli see, et ma sõitsin taga, ma sõitsin selle autoga ju aastaringselt, mingid aastad. Ta on selles mõttes okei, nagu sa aru saad, et sa suudad, tähendab, et sa saad teda kasutada rajal selle auto omaduste õppimiseks. Sa võid pärast proovida teda välja lülitada. Oho! Jah, see oli huvitav. Ja, see on üks ehmatavaid omadusi sellel lootusel, et tal on signaalinuppud on erakordselt halvas kohas. Aga tal kuidagi see mootori karakteristika on ka natuke teine, et lootuse insenerid on ikkagi seda aju näppinud ja seadet, et ta on kuidagi üleminek sinna kõrge profiiliga nukka, nagu praegu oli, on siuke palju sujuvam. No, aga see auto on igatahes nagu permanentne naeratus. Üldine asi, mis mind väga üllatab ja mis tekitab mulle kohe hea sooja enesetunde, on see, et kerguse tunne, pidamine ja minek on ikkagi, nad on MR2-ga praegu väga sarnased. Aga mis lootuses kindlasti etem on see tagasiside pool. See MR2 kandmik on natuke siuke pehmevõitu ikkagi. Et hoolimata sellest, et mul on MR2-le pannud väga siukse sportliku vedrustuse. Siin on tänu sellele monokokkile seda tagasisidet nii palju, et nii palju rohkem. Aga jällegi, mis MR2-ga võrreldes võib-olla oleks natuke teisiti, on see osa, et esiteks käiguvahetus. Ma olen rahul, milliseks selle käiguvahetuse tunnetuse tegi short shifter ja siis selle käiguvahetaja alla pandud alumiiniumist siuksed tugevad puksid. Et hästi lühike käik, temal on lootusel on natuke pikem see käigukangi käik, aga samas tunnetus on jällegi hea. Ja teine on see, et pedaalide paigutus ei ole paraku kõige ideaalselt siukse nõrgema pidurduse käigus selleks, et teha sellist pidurdamise ajal vahegaasiga alla vahetusel, et see võtab natuke harjumist, aga muus osas on selge see, et tagasiside, mis tegelikult on sõiduelamuse tähtsamaid osi, on siin ikkagi parem ja nüüd, kui teha need samad väljaminekud, mis ma olen MR2-ga teinud, siis fakt on see, et ilmselgelt selle masina saaks palju suutlikumaks. Ta on nii vahetu elamus, kui üldse olla saab. Mis me siis võiks tänase katsetuse põhjal järeldada? Et kuna sa sõidad Elisega igapäevaselt, siis minu esimene küsimus sulle oleks, et kas sa minu omaga sõidaksid samamoodi igapäevaselt? Tõenäoliselt saaks hakkama sõiduga, aga pigem mitte, kuna tunda on, et see hakkab rohkem minema nagu raja sõbralikuks, et sealt on igasugused vidinaid puudu, pluss on see, et vedrustus ja nii edasi hakkab minema hakkabki minema rohkem raja suunas. Okei. Sest ongi täpselt see, et kõik, mis ma olen teinud, on selleks, et saada ta enam-vähem Elisega samasse kaaluklassi ja selle juures ma olen seda igapäeva kasutatavast ikkagi suht korralikult ära nüsinud. Aga mis minu jaoks näiteks on väga silmiavav ja tore on see, et ma ootasin tegelikult suuremat vahe nende kahe auto vahel. Tõsi, Elise vedrustus on pehmem. Ma saan täiesti aru, et miks temaga on võimalik ka igapäevaselt sõita rohkem võrreldes minu omaga. Ja samas on see, et see tagasiside läbi kandmiku on kõvasti parem ja muidugi monokokk on ja kõik kinnitub sellele, sa oled nagu täiesti selles, mis ta siis eesti keel on, liimitud alumiiniumist monokokkis on ju. Ja kõik on nii vahetu ja kuidagi see rooli tunnetus on parem. Aga muus osas, see, kuidas ta nagu ennast maas hoiab, kuidas ta juhitavuselt on, kuidas ta sellel kiiruse tunnetuselt, väleduselt on väga julgustav näha, et kõik, mida ma oma MR2-ga olen teinud, on tegelikult liikunud õiges suunas. Ja mina olen selles suhtes, mina olen üllatunud sellega sõites, et mina näen, et MR2-ga on võimalik liikuda sellesse suunda. Et ma
ütleme niimoodi, et varem ma teadsin, et hüpoteetiliselt on võimalik temast teha seda, aga nüüd ma näen, et päriselt ka on võimalik nagu midagi sarnast saada. No üks asi, millest nende kahe masina puhul kindlasti peaks rääkima, on see, et nende kasutatavuse nii-öelda hind, et noh, tõsi, neil on need südamikujuppid on Toyota osad, mida on tegelikult suhteliselt nagu odav pidada, aga just see osa, et kui sa lähed rada sõitma, siis kui loodusega midagi juhtub, tal on inamik on ühes tükis, tal on tagumik ühes tükis, et põhimõtteliselt on neid anekdootlikke mahakandmisi ju küll kindlustuste puhul, kus sa nagu saad värvikraapsu siia ette ninamikule ja kindlustus ei ole mõtet taastada. Jah, see auto kuulub siia kategooriasse, et ütleme temal ikkagi, kui juhtub näiteks ninaga mingi suurem õnnetus või ka sabaga, siis tegelikult läheb vahetusse terve nina, ehk siis see, mida me tavalisel autol loeme mõlemaks esitiivaks, kapotiks ja stangeks. See kõik on ühes tükis ja lähebki ühes tükis vahetusse. Ja lisaks, kuna ta on käsitöö detail, siis uue sobitamine on suur töö, montaaž on suur töö, värvimine ja nii edasi. Okay. Ehk siis see on see, et mis mina siit lõppjäreldusena ütleksin, on see, et MR2 saab Lootuse Liisega sarnaselt käituma küll ja sama kergeks. Ja kui tõesti on plaan nagu rajaautona teda käiagi rajal ja võtta 10-10-st, proovida temaga sõita ja selle käigus ka veidike nii-öelda üle küpsetada ja väljas käia, nagu see riskantne ikka on mõnikord. Et siis on MR2 vast nagu mõistlikum variant, aga muus osas põhimõtteliselt igaks muuks kasutuseks ma ise ikkagi eelistaks Liiset, et ma võin MR2 kui tahes palju raha sisse taguda, aga Liiset ma temast ei tee, et kas või juba välimuse poole pealt, et selliseks konnasilmaks ta jääb ikka. Mina olen tast teinud nüüd sportauto, suveauto, pereauto ja rajaauto, kõik ühes. Vaadates seda, et ma olen ikkagi üritanud seda autot hoida ja see ka seab endale sellised ootused, et sa üritad tega hästi käituda ja tega ettevaatlik olla. Ja kui ta oleks natuke lihtsam ja võib-olla ka nagu tema jupid ja võimalikud õnnetused maksaks vähem, siis võib-olla võtaks ka vabamalt ja oleks tegelikult mingis mõttes isegi rajal lõbusam. Vot ja mina olen kõik need funktsionaalsused ära võtnud ja ongi ainult rajaauto. Aga suur tänu, et sa olid nõus välja tooma teda ja ma väga tänan selle kogemuse eest, see oli tõesti igatepidi silmi avav. Suured tänud.